reklam içerisindeyiz bu arada. Herkese selam. Selamlarımızı gönderiyoruz. Şimdi Salih burada bu görmüş olduğunuz kırmızı Beko süpürge makinesi, sarı Fortis süpürge makinesi ve Arçelik Tornado Arçelik 4240C ile birlikte Coco Pops'u var. Bu Choco Pops. Ben buna Choco diyorum ama Coco Pops. Kellogg's'un Coco Pops'u. Evet. Bunları boşalttı. Tamam, bitmiş sayılır herhalde sanırım. Evet. Şimdi şöyle bir deneyimde, sunumda bulunacağız. Hangi makinemiz bu dördünden? Hangi süpürge makinemiz güzel çekecek, evleri temizleyecek? Hangisi yüksek basınç emici güce sahipmiş? Evet. Onu öğreneceğiz. İzliyoruz. Evet, kilimlerimize Coco Pops Kellogg's'umuzu boşalttık, döktük. Bilerek kilimlere döktük. Ve şu an çalıştırmış olduğumuz süpürge makinemiz kırmızı favori süpürge makinemiz Beko. Beko'yu kapatalım. Şimdi Fortis'in deneyimini, sunumunu yapalım. Evet. Şu an çalıştırmış olduğumuz süpürge makinemiz bu sarı Fortis'imiz. Bir ara Henry diye nitelendirdiğimiz Fortis. Bunun deneyimini yapabilir miyim? Emici güce sahip. O yüksek emici güce sahipmiş gerçekten. Daha çok çabuk. Tertemiz oldu. Ne çabuk. Tamam, bunu da kapattık. Evet. Şimdi sıra Tatam Arçelik Tornado'da. Hoşuma en çok giden ayarlarını çok kısık sesle, orta şekilde, en yüksek, maksimum dediğimiz, nitelendirdiğimiz Arçelik Tornado. Bir de şöyle denemek istiyorum. Deneyebilir miyim Salih? Wow! Çok yüksek sahip Arçelik Tornado. Harikasın. Evet, bunu da kapattık ve şimdi sırada Arçelik 4240. Evet. Coco Pops'larımızı kilime yine döktük. Şimdi bu Kellogg's Coco Pops. Evet, onları da çekelim Salih. Kapatmayalım lütfen. Evet. Şimdi uygulamayı sen yapıyorsun.
değmemiz gerekiyor. No yapma. Tamam. Kolay ayarlanan